Est-ce que vous m'entendez maintenant si je crie? Salut à tous, comment ça va? Ça fait longtemps. Ça fait 1 heure que je suis en train de faire une vidéo et maintenant je viens d'écouter. On n'entend rien du tout. C'est horrible. Maintenant je suis super près de mon ordinateur. Franchement, plus près que ça. Ce serait vraiment abusé. J'espère que vous entendez. Donc j'en ferai une un autre jour avec ma caméra plutôt que mon ordinateur. Et en attendant, juste pour vous envoyer plein de bisous, vous dire que je vous aime très fort et que je suis vraiment désolée de ne pas parler plus souvent avec vous et surtout de ne pas poster plus de vidéos alors que j'avais dit que j'allais le faire. Et c'est à peu près ça. J'espère que vous allez bien. Je vous fais plein de bisous. Vous me manquez énormément. Et jusqu'à la prochaine vidéo, ben, gros bisous. Et puis c'est tout. Prenez soin de vous. Prenez soin de vous et à la prochaine fois.